Паян наци библиотекинче ҫулҫӳревҫӗсем черетлӗ тӗлпулӑва пухӑнаҫҫӗ. Унта ятарлӑ клуб ӗҫлет. Хальхинче хастарсем пӗрлешӳн историпе тата Кольски ҫурутраври кӑсӑклӑ маршрутсемпе паллашӗҫ. Тӗлпулусене вырӑсла ҫеҫ мар, чӑвашла та ирттереҫҫӗ. Ҫакна пуҫараканӗсенчен пӗри манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин. Вӑл иртнинче пухӑннисене аякри Чукотка пирки каласа панӑ. Вӗсем вӗт-халӗ пӑлан кӗтӗвӗсемпе куҫса ҫӳрекен халӑхсем пурте. Чукчӑсем, эвенсем, ыттисем. Ку таранччен ҫулҫӳревҫӗсен йӑлана кӗнӗ калаҫӑвӗсене чӑвашла йӗркелеменччӗ-ха. Ҫавӑнпа та пухӑннисемшӗн ку хӑйне евӗрлӗ эксперимент. Тӗлпулӑва килнисенчен чылайӑшӗ хулара ҫитӗннӗ. Тӑван чӗлхепе калаҫма йывӑртарах вӗсене. Ҫавах та ӑнланни те паха. Чӑваш Енче ҫуралса ӳсрӗм. Нумай ҫул Мускавра пурӑнса. Халь кунта каялла куҫрӑм. Мана питӗ килӗшет Шупашкарта. Пӗрлешӗве пуҫарса яракан Виктор Чугаров вырӑсла калаҫса ҫитӗннӗ чӑваш. Темиҫе ҫул каялла тӑван чӗлхене тӗпчес кӑмӑл ҫуралнӑ унӑн. Халӗ вӑл хӑйӗн шухӑшне итлекен патне ҫӑмӑллӑнах илсе ҫитерме пултарать. Ҫапах та туххӑмрах ӑнланма пултарайман сӑмахсем те чылай-ха. Эпир паян Алексейпа шутларӑмӑр. Чӑвашла тӑватпӑр пирӗн тӗлпулу меньшесен. Алексей чун чӑваш, вӑл чӑвашла калаҫать. Унӑн чӑваш чӗлхи ача-пӑча чӗлхи. Ҫапла майпа усӑллӑ ӗҫе пуҫарма манӑн ӗҫтеше шанса панӑ. Вӑл кӑҫал Чукоткӑпа Якутире пулса курнӑ. Унта вӑл Вырӑс географи пӗрлешӗвӗпе Раҫҫей хӳтӗлев министерствин экспедицине хутшӑннӑ. Икӗ уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ ҫулҫӳрев пирки чылай кӑсӑкли каласа пама пултарать. Туллӑ-сӑртлӑ тундрӑран ытларах ӑна унти халӑхсем тӗлӗнтернӗ: чукчӑсем, эскимоссем, эвенсем, юкагирсем. Шел пулин те ҫитес вӑхӑтра хӑшӗ-пӗри тӗппипех пӗтме пултарать. Акӑ, сӑмахран, тӗнчипе те 20 ҫын кӑна юлнӑ. Юкагир хӗрарӑмӗ хӑйӗн чӗлхипе юрлать. Пуйна ҫил, ушина ҫил, Йӑрхатанӑм-эй. Пур ҫавӑн пек халӑхсем, хӑшӗсем ултӑ ҫын тӑрса юлнӑ хӑйсен чӗлхипе калаҫакансем. Интернетра куртӑм хыпар, юлашки Алиут ҫынни вилнӗ тесе ҫавӑн пек халӑхсем хӑйсен чӗлхипе калаҫакансем кайса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек халӑхсене ҫӑлса хӑварас пулсассӑн упраса кирлӗ ҫӗршыв шайӗнче, патшалӑх шайӗнче ӗҫлекен хӑватлӑ программа. Ҫакна кам хӑҫан пуҫласа ярать-ши? Чӑвашлӑхшӑн чунпа ҫунакансене те ҫак кӑткӑс ыйту шухӑшлаттарать. Темшӗн чылай ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӑван чӗлхерен ютшӑнтарать, теҫҫӗ вӗсем. Шкулсенче те ҫӗнӗ йӗрке йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн чӑваш чӗлхине ачасене аслисен ирӗкӗпе кӑна вӗрентеҫҫӗ. Елена Кудрявцева Шупашкарти вӗренӳ центрӗнче вырӑс чӗлхи учителӗнче ӗҫлет пулин те уроксенче чӑвашла пуплеме тӑрӑшать. Тӗслӗхрен, вырӑс чӗлхи урокӗнчех мана пӗр ача нумай пулмасть чӑвашла сывлӑх сунать, салам тет, эп тӗлӗнсе карӑм. Кайран урок вӗҫленнӗ чух чипер тесе ҫырать, чипер тет. Эпӗ ӑна ӗнтӗ хуравлатӑп. Вара савӑнтӑм ӗнтӗ, кӗсене чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ тӑрӑшса ӑнлантарнӑ, ҫырма хӑнӑхтарнӑ. Вара ӗнтӗ ҫавӑн пек чух чӑнах та чун савӑнать. Анчах та кашни ун пек мар, шел пулин те. Ҫак чӗлхене вӗренес тени, хисеплес тени ман шутпа вӑл ашшӗ-амӑшӗсенчен килет. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем тӑван чӗлхе ыйтӑвӗсене ҫӗнӗлле пӑхма, унӑн илемлӗхне, пуянлӑхне туйса илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен Алексей Енейкин авӑ ҫӗршывӑн чи аякри кӗтесӗнче те чӑвашла калаҫакансене шыраса тупнӑ. Чӑваш сӑмахсенче илсен, анне сӑмахне илсен, танлаштарсан, пирӗн анне вӗсен ӗне пулать. Пирӗн чӑвашла ӗне выльӑх шутланса тӑрать, ҫавӑн пек кулкаласа илетпӗр вара танлаштарнӑ хыҫҫӑн. Тӑван тӑрӑхран аякра пулни хамӑр культурӑна манмаллине пӗлтермест теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн те ҫак пуянлӑха упраса аталантарса пымалла. Ҫӗршывӑн илемлӗ кӗтесӗсем пирки чӑвашла каласа парас кӑмӑллисене пурне те ҫул ҫӳревҫӗсен клубне йыхравлаҫҫӗ. Тӗлпулусем кашни уйӑхра иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.